Iha fulan Novembru tinan ne'e, ró Haksolok prontu iha nasaun Portugal. Asuntu ne'e hato'o husi Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, loron 6 fulan Fevereiru, tinan 2023, hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, kona-ba eleisaun parlamentár tinan ne'e. Ha'u dehan finais de novembro, 28 ou 30 de novembro, prontu, Haksolok prontu iha Portugal. La'ós mai to'o Timor lae. E muito menos antes da eleição. Ne'e invensaun mídia ilegál balu ne'e, mas hotu-hotu kaer ba. Mari Alkatiri fiar katak ró Haksolok sei to'o mai Timor-Leste. Ita fiar katak ró ne'e sei mai duni ka lae? Ha'u kuandu ko'alia, fiar. Ha'u la ko'alia buat ida ke ha'u la fiar. Ha'u dehan mai. Mas ha'u la'ós dehan mai antes molok atu eleisaun, ne'e bosok. Ha'u la, ne'e bosok. Ha'u dehan planu ba konklui ró Haksolok ne'e. Hatudu mai ha'u dehan, se la'ós 28 de novembro, 30 de novembro, ró ne'e prontu, prontu iha Portugal. Maski nune'e, Mari Alkatiri konsidera informasaun hoax ba informasaun ne'ebé espalla iha sosiál media katak ró Haksolok sei to'o mai Timor-Leste iha tempu badak. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.